Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zegíne NVC card ókkol dóijje de manúic asé, refugee camp ot táko, decór bútore táko, tuáñrare Mog Borma Buddhist e tuáñrare zulum gorí Bangali banaibálla dil di. Toi zegín zegín Mogor loi uçók boçók goittó tuáñra Bangali card dóile dóijjo. Honó propaganda nái, tuáñrattú zurulot mazé hámaha ekkán card loi solafira gorá forer. Tuáñra dóijjo deri. Ehón tuáñra ar fudúggo Ruáinggare, tuáñra NVC card yián dóijjo de, 10 lak, 20 lak di diyóre dóijjo de. NVC card yián to mana moto no de. Yiánoré to thiañ di bade kini loi bade tuáñra NVC card ola boinno de. To Ruáinggar zodi, Ruáinggar ekzonor hók ekzonore no di hái no fare. Buijjó né? Yián mani raikkó, añára Ruáinggar hók Ruáinggare diya foribó. Toi tuáñra zegín NVC card dóijjo, zegín Bangali card dóijjo, zegín Muslim card dóijjo, éginore hoóidde, zodi Ruáinggar hókumot aile, Ruáingga zodi Ruáingga fai aile, te tuáñrar égin automatic bodoli zaibo. Tuáñra ehón goródde kiyá hoilé, osoli nosoli zedúggo Ruáingga asé, éginore abbar tuáñrar dóilla ódore Bangali banaibálla. Zegín fonná foijjó, zegín activist asó, zegín leader ókkolor zar garete zegín fonná asé, zegín NVC card dóijje de, oinno public e zodi Ruáingga card fai zaile goi, tuáñra de NVC ola boni zaiba goi. Tuáñra de Ruáinggar montri, tuáñra de leader gorí no faribá. Yiánolla bóli tuáñra ar fudúggo añára Ruáinggare e Bangali card dóraibálla Mogor loi zuhazuk gorór, Mogor loi siyasot gorór, Mogor loi policy gorór, égin no goró goi. Arkanor zobinor mazé Ruáinggare Ruáinggar nam dóitto no de. Ruáinggare Ruáinggar azir hotá hoitó no de. Ruáinggare 47 rakíto no de. Ruáinggare military goille no de, Ruáinggare police goille no de, Ruáinggare military goille no de. Te tuáñrattú zorurot laiggé, tuáñra zodi dhaktori fora forer, mastori fora forer, tuáñra zodi Mogor gáñthi za forer, Mogor loi uçók boçók gora forer, Mogor loi tabbe gora forer, kukuri mor gáñthi za forer, tuáñra dóijjo, honó problem nái. Tuáñrattú zorurot lage de, tuáñra dóijjila deri. Ruáingga zodi añára hók fai aile, ódode tuáñra yó ódode Ruáingga fai aiba. Ere Mogor hókumot no solibó, ere Bormar hókumot no solibó. Añára osole no soli Arkanor thérensa, Islam Bazar Ruáingga lomiyo, thérensa lomiyo. Añára zodi hók fai aire hoilé onora yó bekkúne fai aiba. Tó onora zegín Bormar NVC card dóijjo, Bangladecót gilé giyó, kiyólla tuáñr faijja thiañ táki no fare, tuñí ekzone ki ere boga mari fele, ere ki mucá mariba né? Te tuñí yó faijja thiañ zargá hoilé tuáñr beçi fuaine gaththí kuththar bani loi dé goi. Yá tuáñr góror mazé ere teilla sura dór no dur hoddé. Ere manúic nái, insán nái, ere hosara háiballa kessú nái góror mazé. E teilla sura dór nái. Te tuáñra ódode koume mozulume ginor ottí matá eriyó zodi tuáñra sibi dito sailé, ham no óddo, ham no háçer. Tuáñrar elóm loi, tuáñrar siyasot loi, tuáñrar lidari loi no boner. Bekkúne zure sure Arkanor zominor hók faile bekkúne faiyum. No faile ezzone no faiyum. Añára zodi zobinolla kurbani gorí cóhid ói zaile, añárar fuain inde cánti faibo, añárar nati futi cánti faibo. Zegín zobinolla, wotonolla, din Islam basai rakíbolla Arkanor zobinot añárar maa boinore zulum goijjé de, egínor bodol loibálla kurbani gorér, báiyain egínore gale faro, dhemaka faro, support goró, mahábbot goró, ítaralla dua goró, ítarare naforot no goijjó. Zeto Ruáingga, eto bosór añárare Ruáingga card loi, házar házar bosór age Arkanor zobinor mazé Ruáingga accílam de koumore Ruáingga loi, ze Arkanor zobinor mazé ekkán Bormar fara nái. Rengunottú Borma fúdugguá loizai loizai Arkanor mazé gáñthi banabaiyé de hár zobinoré, Ruáinggar zobinoré, tháima banabaiyé hár zobinoré, Ruáinggar zobinoré, Kukurimor gáñthi banabaiyé hár zobinoré, Ruáinggar zobinoré, Naiza song banabaiyé hár zobinoré, Ruáinggar meçiroré. Yá Borma ekin zotón táki no faille dáile goi Rohingya zobin lefalaile kobza gorí ekin Rohingyattú fa foribó to. Rohingyar ziyán thérensa kat asé, yían zodi Rohingya yían faibálla no né, sil difens gorédde. Rasta yían sil difens gorédde, rasta yían hone dahái diyé dé. Rasta yían hone goittó hoiyé dé. Yían añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame goittó hoiyé dé. Britishor Yohudir kaida kanun no mainno, nizoré zodi otonottí, nizor zobinottí, nizoré zodi bairet gorí dile, nizor zobinollá, otonollá, nizor kolmallá, nizor din Islamor janda salaite mone hoile, tuáñrattú zodi din kolma basai rakite mone hoile, tuáñrattú juddo jihad gora foribo. Yían rasta yían dahái diyé dé. E rasta yíanor mazé tuñí zodi mori zaile tuñí cóhid ói zaiba dé. Cóhid óiye hoódde íba manúic íba moijjé dé no, íba zinta hoódde. Cóhid ódde manúic íba moijjé dé no, manúic íba zinta hoódde. Íbare Allah Rabbul Izzote tui dere din mozuri gorí, utattí ore 300 tiya, 400 tiya hamai aní, e gindi din mozuri gorí hoódde. E mujahéd hoóde eginore Allah Rabbul Izzote kudurir torfótti ahár ókkol diyóre falibó dé. Yá moijjé dé no hoitó hoóde. Mog Borma Buddhist ókkol kafer loi nizor kolma, nizor din, nizor zobin, nizor hók loi sil difens gorí cóhid óde íba moijjé dé no hoitó hoóde. Íba zinta. Te tuáñra kiyólla Mogor, kaferor, Buddhistor, Yahudi huduggor Mogor NVC card tuáñrattú zorurot lage de thaimot tuáñra dóijjilari. Toi oinno Rohingya házar házar lak lak Rohingya nationality faile incállah tuáñra yó faiba, tuáñra yían ammá namozur noiyó, tabbegiri gán nogoijjó. Mog Borma Buddhist bóle Bangladecótti, Indiattí, Nepalottí, Sri Lankattí, Bandarbonottí góli aile mottor ki hoódde? Mog hotá to no zane cúndor gorí. Bangla hotá hoóde, Samma hotá hoóde. Hoóde, Cóndoro Appa Nengendo hoóde, Arkan State hoóde. Rakkan Feri hoóde, añárar hoóde, Babor Dinor zobin hoóde, ite Arkanor zobinor uttor dóni dóni sere moigge ite. Ite aiccé hondi? Bangladecótti, Nepalottí, Sri Lankattí. Har zobinot táiyore ite decitta kualar de. Rohingya zobinot táiye Bangladecótti ite decitta kualar. Ítar bóle Appa Nengendo, ítar bóle Babor Dinor zobin bóle yían. E har bóle nasé de. E kúñçar bóle sól nasé hoddé, kúñça ki norom óile, kúñça ki gura óile, kúñça ki hóñc óile sól nasé hoddé, éilla nasé de. Añárar Rohingyar hátiyar dóijja, añárar mair homonor zoriya Rohingyar fithor rai nasé de, Mog Borma Yahudi kafer ókkol. E kafer Yahudi ite duniyaré no mane, ICC-r kúré no mane, Argentinaré no mane, kabba kula tame ki goriba hoddúa? Te ítare holom di no óibo, ítare fiça sára. Ailla suar agattí dóri gujja loile zetodin no dibo, etodin Rohingyar hók no dibo. Ítare fiça diya foribo, ailla suar agattí dóri gujja loile diya foribo ítare. E kafer Yahudi ítare. Añáráre eto bosór, 80 bosór nationality no diyóre marum gorí raikké de Yahudir gonso ókkole ki horé, Mogor lidar ókkole ki horé, bekkúle Miya Alaingar théngor nise ere Rengunor mazé. Miya Alaingar beçi ki Mog? Ótolla ítare fiça sára ham no óibo. Tuáñra 100 dóilla policy goró, 100 dóilla siyasot goró, 100 dóilla dhema goró, háço goi, tuáñrar fonnaiye ham no dibo, tuáñrar policy ham no dibo, tuáñrar siyasote ham no dibo, ei moigga, ei Mog Borma iginore fiça sára Rohingyar hók no faiba. E Mog Borma Buddhist eginore, kafer Yahudi nafaikka koum eginore fiça sára Rohingya hók no faiba. Ítarare fiçar lamat. Fiçibálla, ítarare fiçibálla toiyar ó. Fiçedde Arkanor zobinot ze toiyar óiye de báiyain, ín nizor hujjain do. Kiyólla húd añáttu Arkanor zobinot añáttu ze hók asé, añáttu ze gór asé, añár ze báibin asé, añár hát gucthi ze Arkanna, añár hát gucthi ze Arkanor Rohingya tuáñra endilla to. Te bidecót asé, añí nize mari táki, mui Arkan azad goijjé faijjé, hoilé añí ere kuñr dile goli, mui dile no. Añárottú ekká hók bone, añár hók añí kengóri adai goríyum. Arkanor Rohingya fúdu gore marere hoilé añáttu fet fure de. Kiyólla fet fure de, Arkanor zobin yíanot aññí hoiyí de ótolla. Arkanor zobinor maa boinainde hotá hoódde, egin añár hotá hoódde ótolla. Egin añár koum de ótolla. Egin añár bái boin de, añár zati de, añár dec de ótolla. Toi aññí zeton zai no farir, toi aññí zai no faille aññí báiyain eginore ki di modot goille báiyain egin aró huduggo beci ói faribó. Ar 50, 100 tiañ diye giyé, tará hono ekzone kessú gorí faribó de no. 10 báiye zodi mili dile, ek fúça, ek fúça, ek fúça fattorottú faní foitte foitte, íba eggúa foór dóilla ói zagói sórar mazé. Cílorottú gami, gami, gami ek fúça fúça faní foille, nizottú eggúa foór dóilla eggúa kúñda ói zagói. Ei zodi 10 báiye mili zodi Arkanor zobinot asé de mujahéd báiyain eginore saport goille, aró huduggo báiyain yíanor mazé zai tóki ói faribó, aró huduggo beci ói faribó. Ei Mog Borma Buddhistor dalali gorá félai do, tabbe gorá félai do, NVC card zodi yían fári feli do goi. Añárar NVC card yían laikká no de, NVC card yían loi zodi Arkanor añárar nizor zobin ola, hókdar ola koum manito bóli añárattú Bangladece hórati há no foitto. Añárattú ehón lagedde Arkanor hók. Añárattú ehón lagedde Arkanor Thairensá, Islamabad ar Sisi Kepia lagedde. Arkanor Rohingya, Islamabad ar Rohingya lomiyo Sisi Kepia. Conoro Arkan di daga, conoro Thairensá lomiyo, añí hoi lagedde añárattú card yían. Zurulot, zurulot ujir yían. Bangladecótti, Nepalotti, uttú uttú mokaile egine lal card fa, Thairensá bóli hoi. Añára házar házar añárar addada faddada táki bare, Arkanor zobin yían añárar media bade añárare bóle lal card no de, lal card no dile lal card yían Mogor mar dhurutti golai de fore de lal card yían. Añára tuáñrar lal card no sai. E decót ma Bangladecótti aile e dec Thairensá ói zagói, añára házar házar bosór táki bade Thairensá no diya hoile tuáñrattú añára Thairensá no sai. Yían Arkan Rajongot asé de yían añára Rohingyar. Arkan State Islam Bazar Rohingya lomiyo. Añára Thairensá, añárar decót añára fulic goijjum de, añárar decót añára military óiyum de, añárar decór Rohingyar decót Rohingya military óiyum de, Rohingyar decót ma Rohingya fulic óiyum de, Rohingyar decót ma Rohingya daktor óiyum de, Rohingyar decót ma Rohingya fulic boinnum de, daraga boinnum de. Rohingyar decór mazé Rohingya MP boinnum de, Rohingyar decór Rohingya raza óiyum de. Añára hone zuraito. Ze no de tará añí no sai. Íta añár dec íta no. Mog hodib añár dec íta óito bóli íta añár addada faddada Arkanor de añáre sinto. Íte kiyólla añáre no sine de Rohingya de. Íta añár dec íta Rohingyar decór no tola íta añáre no sine de. Gurur daktor emenge íta añárar decór no, íta Bangladecór. Bandorbonor. Íta añáre sinibo né? No sinibo to. Íte Bangladecót tíai Arkanot táiyer MP, Mogor MP kiyólla tíai farer? Añáre íte guru fiça no diddo tolla. Añára Rohingyar decót ma Rohingyar hukumot salaiyum de, ar Rohingyar decót ma Rohingyar fulic boinnum de, Rohingyar decót ma Rohingyar military boinnum de, Rohingyar decót ma Rohingyar. Añárar zobin añára azad goijjum de, añára no doriyum, e dec bidece ukke, ekke, ekke duri duri guhoriyar gulami. Giyé de hailla ekkán video dekílam de, India mazé Hindur dóilla sar loi dari no raké, muz raké, Hindur dóilla gorí hosarar botol tuar de bóle foto foto. E plastic tuar de re. Hindu ókkole zoto na ekkán sira zagat faiye, do diri kub mari mari besara mari feler. Ere Allaré dhaker, ó bái, endilla hor. Tui foriyar hé nizor zobinot zaiyóre Mogore kaferore kuba gorer de thaimot, tuáñra zodi Indiyar uore kub hái fela zai, zodi fiça hái, ó ba, ó ma, ó ba, ó ma goille, ere hái mori zabi goi dile ere tore hone basaibo? Ere tor koum nai, tor dec no, tor oton no, tor zobin no. Tui ere plastic tuaiye tor hono dam asé né? Botol tuaiya. Nizor zobin toiyar goró, nizor oton toiyar goró, nizor maare zen, bafore zen, zendilla mahabbot goró, nizor Arkanor zobinor meçire endilla mahabbot gora foribo. Zatte Arkanor zobinor ador nai, mahabbot nai, tatte imanot do nai hoódde. Bout dhoilla dalali gorí saila, bout dhoilla tabbe gorí saila, bout dhoilla Moge, Moge for goríle añára fara diyum, Moge for goríle añára gira diyum, bout dhoilla dalali gorí saila. Tuáñra dalal ókkolor honó dam asé né? Dalal ókkolor honó thaim asé né? Eé? Rastar E furare kúñsai kúñsai Mogor tabbe gorí gorí aró zindigi bosór táki zaito mone hoódde né? Mogor gulamot tákito mone hoódde né? Há? Mogor gulamittú zodi neilto mone hoilé, har dam asé dé, mare dé, more dé, ítar dam asé dé. Arkanor zobinot uggúa aijja 8 9 bosór nizor zobinor mazé cóhid ór, mareró, moreró, cóhid ór. Tuáñra faáñti bano, tuáñrare faáñti no baindé no hoói, nizor koum zeto, nizor pablik zeto, tuáñrattú ítarare mocora diya foribó, tuáñra zeto nera asó, tuáñra zeto lidar ókkol, tuáñrar Mogor thaimot Mogor Arkanor mazé tuáñra ódode fara dhor goijjíla, ukáta goijjíla, tabbe goijjíla. Te tuáñrattú ekká elóm asé, hoi tuáñra ódode NVC card dóijjila agottí. Te tuáñra faijja thíyare dawot dila, faijja NVC card dóribolla. Te faijja thíya ódde añáttu ódde 10 lak di, 12 lak di NVC card yián loibolla, Bangali card yián loibolla thiañ nái, no dóre. Manúic ín basi giyé goi. Te tuáñra dóijjo, tuáñra aró fúduggo Ruáingare NVC card luwaibolla, Bangali banaibolla tuáñra kucíc goródde. Tuáñrattú zodi Ruáinga card lagilé, Ruáingor decót zegín Ruáingar fuain fulic no dekór, Ruáingor decót ma Ruáingar fuain militeri no dekór, tuáñrar addada faddada thaimot éilla deikkíla né? E lamba lamba ek hát ek hát dari moódi lagai lagai ore murubbi sudót diya. Ócora aizar gobálla hotá iye. Tuáñrattú zodi siyasot goittó mone hoilé, policy goittó mone hoilé, tuáñrattú zodi lidari goittó mone hoilé, tuáñrattú zodi murubbi goittó mone hoilé, tuáñra ítarar loi siyasot gorí, ítarar loi bái endilla kol gorí, bái ene gindilla zuhazuk asé né maincór loi kol gorí, tuáñra faáñti bano. Tuáñrare ere Bangladecótti tuáñra ye zaiyóre Arkanor zobinot zaiyóre larái goró gán hoiddé no. Mohot tuáñra zodi zai no faillé, tuáñrar farattí, tuáñrar kemfottí, tuáñrar bollokottí 10 manúic óile di faribá to? 500 manúic óile di faribá to? Ítarar loi zodi tuáñrattú fuicá nái, tuáñra fuicá modot gorí no faillé, tuáñrar mosóit asé de, tuáñrar bollokor ma kemp asé de, yíanor mazé ítarar loi dua óile magi faribá to? Mogor lakká sapot gorí gorí mori zorgói. ARSA Alikinore muhábbot no gorós mane ki, tuiyó Mog sapot gorós diya. Tui Mog sapot gorós mane ki, tuiyó jahannam tuwor diya. Tuiyó Mogor tollot tákon mane ki, tuiyó jahannamor tikot kinor diya. Jahannamor tikot no kinis. Arkanor zobinor mazé házar ací bosór guzori giyé dé, Arkanor zobinor mazé endilla Mog maribálla sóiyi faáñti tuwai no fai. Ehón faiyí dé ibá óiye dé añárar sóiyi mujahed. Nizor koumolla ziyól háçi fare diba honnúa. Nizor zatir namor uore, nizor zatir lidar ehón Ruáingalla bóli ziyól háçi diba honnúa. Beçi fuaindor cúk cánti no sai ehón, maa bafor cúk cánti no sai ehón Ruáinga zatilla bóli, Ruáinga zatilla bóli Arkanor zobinot zai zan dite giyé dé, étti zai. Aidde bosór óile tuáñrar maa bafor kobor ziyarot gorai faribá. Aidde bosór óile tuáñra zar górot zaigói faribá. Policy hondilla diyé só. Demak hondilla diyé só. Te tuáñttú mone no hoibó? Ó, itará ekkán dhoóñr policy báfa báffe. Te añára Ruáinga zeton 12 lak tarár fiçór asé, tará ekká añáráre dhoóñr ekká mocora dilo sár. Te tará to mili zuli añáráre bútottu, bútottu ekkán añáráre policy diyóre tará añáráre modot goríbolla. Endilla mone óiye de óibo. Zeto Cek Hasina e dai egoi noiya decór mazé noiya president bodoli félaiye. Te tará ekká añáráre cúndor gorí noiya mocora dilo sár, en hoiyóre policy ibát gola félaiye de. Siyasot ibát gola félaiye de. Óntolla yían Allar hukum, Allar imtihán gorédde. Nizor zatilla, nizor koumolla, nizor wotonolla zodi ham gorer hoile, nizor koumor lidar buli hoile bete ziyól háça fore. Nizor koumolla zan dibálla toiyar ói giyé de ziyól háça diye ki? Ziyól háça diye Allar imtihán gorédde. Ziyól gañrate ki morot fuainde háçe de, maiyafuainde háçe de no. Egin nizor koumor, nizor zatir, nizor wotonor. Íba ekzon ze ziyól háille ki íba, íbar fisali aró cót cót házar házar banai de, dóro hamiya mumike salai loi zadde, tuáñra dekó to, thaime thaime video diya de. Nizor gaáre zodi nize musolman buli hoi dhakile, tuáñra zodi nize Kuran kitab foijjó de íba foóra zaile goijjó. Sóiyi fañs wokto nomás foredde tuáñrar no, oinno decór musolmanor moulovi sábottú fusár gorí saiyó. Nizor gíne fucá zikká fai ikká hoibó de, Mogóttu thiañ fai de Mogór mikká hoibó. Musolman óile kaferor mikká dawot dibó. Tarattú zodi sizi ikká piya asé, tarattú mema musulin sizi ikká piya hoi asé, Boma musulin sizi ikká piya hoi asé, kiyólla tarar dadar mikkáttú dóille Borma ói zargói, nanar mikkáttú dóille Kerain ói zargói, uikkáttú dóille Kabiya ói zargói, musolmanor mikkáttú. Endilla mazé tarare sizi ikká piya hoi diyé. Toi tara nizor decór mazé Borma dec agagura duñriyó farer. Tara passport banai Malaysia zaiyó farer. Tara passport banai Thailand ot ai farer. Toi tara tío to e decór mazé zibá fighter uçé, PDF buli hoó diri, CDM buli hoó diri. Toi tarar fúañti hoó de, tara tío to zurulot boinné de, tara decór maincór fúañti mili zuli tara tí fight gorí félai. Are, ze eggúa 80 bosór mola zulum gorí aiyé de kafer Borma sorkar military asé, íbar loi fight gorí félai, tara tí zurulot boinné de. Arkanor zobinor mazé añáráre 80 bosór mola Mog loi military loi mili mili añáráre gulam banaiyé de. Añárar osoli nosoli hók asé de yían loi féli baade Moge military re Rengunottú loizai loizai, Nasaka buagare, Gati buagare, Thaima buagare, ere Thaima mazé asé de ki 10 zon zodi military Borma óile ar 20 zon Mog. Thaima mazé zodi 30 zon Borma óile aró 50 zon Mog. Añára Ruáingar góror mazé tuáñrare endó sek gorá foré, tuáñrare lomui, sein sek gorá foré, osóle añárar addada faddada asé de ki loi, te tar hoddé hoddé ki tui giyé de háilan no añska hoddé. Tará foila din dhaikké de din lefélaiyé. Loi baade hoddé tottí nai de né. Ite hoddé seiya mene pe yulai re maha bula. Tui giyé de háile añáráre dhakiyóre edine meeting ói dibo, malla félai dóro né. Héi, ar bar hobi tolla hodok 20 bosór ziyól, 10 bosór ziyól. Toi nizor kaád tanolla de nize mati no farór. Nizor osóle addada hoddé dine. Endó sarangan loi baade, abbar de di tara bangili. Tui zodi ar bar Ruáinga hoiyé de óile tolla 5 bosór ziyól. Tara abas kúlto no der. Osóle nosóle decítte aré bangili banar. Inge hone ei Mog egine Rengunottí Borma ókkol loi zeli añáráre policy gorí gorí, siyasot gorí gorí, Arkan penire Rakkan peni buli hoi Mogor buli hoi de félaiye. Toi ehón Mogor de Rakkan peni buli hoi Mogor Rakkan peni Mog, Rakkan army buli hoi ar Mog bagir nam dóri farer né? Tuminingan Mog bagi zegin asé, eginore Rakkan army na buli hoi diya óito. Ya Arkan army buli hoi kiyólla de de. Ó de, añárar Arkanore no golaile tar Arkanor Mogor de no rotollai. Añárare zodi Ruáingare, añára Ruáinga Islamabad ar Ruáinga lomiyo sizi kapi añárattí tákito, Mogottíyo zodi Rakkain lomiyo sizi kapi ahoi tákito, añárattíyo dóre Mog loi Ruáinga loi mili baade Borma sorkarore dura foitto. Borma sorkarore dura foitto military re. Kiyólla? Arkan iyanor mazé Ruáinga asé, Mog asé, Samoi asé, Daini asé. E dec iyanor mazé de añárar bekkúnor hók ekku dhoilla. Ó de, ó de Rakkain lomiyo, ó de, ó de Ruáinga lomiyo, alom pambero, Boma setago Mount Hume. Borma sorkarore ó de, ó de añára dunuwai, tinuwai Arkanor zobinot pablik asé de, bekkún mili zuri Borma sorkarore duraiyum hoi faitam. Toi baade añára ye hé thaim Mogor fúañti sát di faitam, Moge yó dóro Ruáingar fulicor militarir fúañti sát di faitto. Ehón añára Mogor fúañti sát din bela thaim nai, thaim no óiba. Kiyólla? Añárare ek lombor man no gosóde Moge. Bormaye no. Bormare no gosíballa Moge théle de. Rengunor mazé zegin Mogor MP ókkol asé, e buçor thaim óile moto Rengunottí Arkanot zai baade Mogor fara fara zera asé, ere bekkúne búl loiyóre Rengunot MP boi táke. Mog bagi ókkol, Mogor gonso ókkol, Mogor murubbi ókkol. Ítara ami Olaingare, Arkanor Ruáingare marong gorai de hókotti Mog egini. E Mog egine zodi añárar Ruáingga egine añárar dada fardada thaimot lóti hudugga e hamboi hamboi gorí unnisa minnisa gorí añára musolmanor góror mazé guru zoraile hawar dile ze soñi ditam bóli Mog. Egine añárar bafor din, añárar dadar dinor fúañti lóti accíl de koum. Añáratte zen Rakkain Lomiyo bóli hoi thairánsa asé, itarare endilla itarare thairánsa diya za. Añára ontolla Rakkain Lomiyo, itara ontolla Ruáingga Lomiyo dóri. Dunuwa koum de añára gurattú lóti ere uçók boçók goi aiyé de. Eén hoitó, añárare zodi thairánsa dibálla itarar galot zobane tin elaitó, toi Mog loi musolman loi mili bade Borma sorkar loi lorai gorí faitá. Ehón añára Mog loi mili no fari de kiyólla, añárare ek lombor ma hók no de, añárare Bangali dhake de Moge. Bormaye zodi Bangali dhakile Borma Rengunot táke de, Bormaye Arkanor hákikot no sini, Arkanor raza no sini. Te añárare Ruáingga no, Bangali bóli hoi dhaka bad diba, hará ta, Mogor ta. Tuáñra hé ducmoni bálla zodi abbar mili bade decór hók faiyum, rait faiyum bóli hoiyó, tuáñra zodi hé Mogor fisali durore hoilé, te tuáñrar matá hattó libo ma kessú nai de endilla dahá zar de. Tuáñrare lidar hoi dahá zar de na, tuáñrare gulamor dilla dahá zar de. Tuáñrare Abu Jahillar dilla, Nomrudor dilla dahá zar de, tuáñra ki rasta duror de Mogor fisali, tuáñra Moge ki dibo hoiyé de tuáñrare. E Ruáingga eginore Bangladecótte Arkanot golai dile tuáñrare thiañ dibo hoiyé de, tuáñra dalali goródde. E dalalor lidar be dekí de, dalalor activist be dekí de, dalalor e tabbe siyasot be dekí de, tuáñra Ruáinggar e Bangladecór activist lidar gorór, bidecót zai gorór. E Ruáinggar bútore dekí de, in bekkúne dalal ókkol. E dalali gán no gorí, tuáñra sóiyi rastat aiyó, sóiyi ham goríballa kucíc goró. Moge ítare nake muke zedin mariba, edin hoibo de, Isalam ne, Rakkain Lomiyo ne, Ruáingga Lomiyo ne, ar Tuduni Taingera. Mog egin loi, Ruáingga egin loi, fúañti dhoóñr aiccí de, fúañti fara asé, fúañti zobinor mazé, añára musolmanor farar mazé ze bát háiye de bá asé de. Musolmane hono Mogor kaferor Yuhudor deci ze bát uddá no há. Kiyólla cóor há, ite kuñur há, ite beng há, ite kuicca há. Ótolla Mogor deci loi tuáñra rani hone? Tuáñra fak kom dowa. Te abbar nafaikka ítar loi tuáñra milor? Te buzá zar de. Yián zetún zindigi guzori aiyé de 80 bosór mulor Ruáinggar polisi siyasot Arkanor zobinor mazé zulum soler de 80 bosór mulor. Era 80 bosóror bútore tuáñrar baf 50 bosór, 30 bosór, 40 bosór accíl, bekkún hoboror meçi boni giyói. Te tuáñra te tabber fuain hudugga accíla duwa. E bafe hál goille fuaye hál gori háibo, bafe zodi zal baile fuaye, e fuaye hon thaimor mazé zuaijja mas foribo ne baitta mas foribo, fuaye zalor hál hákikot buzibo. Ze tabbe goijjíl, e tabber fuaye ódore bafe hondilla gore, e tabbe gore, tabber fuainde tabbe gain cíke. E Ruáingga lidar activist koi, e Europe country, Saudi Arab ot, Malaysia, America durot diye, egi tuáñra tabber e nosol yián cíkko de. Koumor lidar hoó de ubare. E zati, e koum, e Ruáingga zati. Arkanot yiánor zobinor mazé añár addada faddada de zobin. Yián añára ekzonoré no dodde, añára koumtiyar hók ite kafer itara háito no diyum. Beçi fuain Bangladecót lami bekkúnor lama hátiyar di. Añára lidar activist, añára Bangladecór sorkaroré aros goijjum, yar age añára duibar tinbar Bangladecót hijrot óilam. Bangladecór saré dhagoti kaferor daidde Bangladece añáráre ottí saport gorí no farer. Añára bútotti polisi diyére añára Bangladecót diyó modot loiyó. Bangladecót asé de koum egin añára Bangladecót ma hái háiyore Yahudi Nosara Kiristan hóraite hái boi no táikko. Ottí añára no sai beçi fuain bekkúnor rake beçaini bekkúnor golo goi na. E Mondu busi de hor mazé Mogor gale hor, Bormar gale hor, Yuhudir kaferor gale hor. 90% musolman, 10% Mogor de nai buli hor. E 90% e zodi 10% Mogore dhore Bangladec hóraite hái boi tákile, tuáñra dec faibálla ham goródde hontú dehá zadde. Era háli Bangladecor lidar banat asó, president banat asó, háli tonzim gorat asó, siyasot gorat asó. Ore cómoi ede beçitti feçe ede zonotti, Óre kuñtar goidde arzone ére fuabi faribó né? Dec lage de tuáñrattí. Ére dec bidecót asé de uzor di di, uzor di di tákile dec azad óibo né? Te tuáñrar zodi refugee kemot asé de, gín zodi bekkún Mogor lidar bonot de, gín zodi bekkún Mogor dalal óile, bekkún zodi Mogor tabbe óile, ítarattí zodi lidar kuala de, ítarattí zodi bekkún NVC card asé de óile, tuáñrare NVC card dóri bela ham goródde lidar kuala de. Ítarattí zodi Rohingyar addada faddada de zodi card táki de, íte zodi sinto buli, añára de osuli nosuli Rohingya, añárattí kiyólla NVC card dóra forer, añárattí kiyólla Mogor thengor nise táka forer, añárattí kiyólla Mogor gulamot táka forer, añárar dec añára no azad gora forer añárattí. Ibá de kurbainna zu, ibá de sunari muka buli hoi. Allahu Akbar. Allah ye onorare buzibálla toufik douk. Matár demak asé, ibáre saf goró goi. Hoito no hor, alar futalor fol tol turare hoiyore. Ódore balo sorot faisa goi ziban.